Bình thường là em chỉ ăn một mình cái này đã phải ngon rồi, nhưng mà ăn kèm này, wow, Wah, sắc menarik. luôn. Xịn lắm. Đây có chương trình thôi. Chia xịn là bọn mình ăn gọi là biết luôn nhỉ, kiểu ăn lâu rồi. Ini Cùng TikTok thì mereview mình đã tìm một địa Indomie. chỉ dành cho các fan mì Indomie chân chính. Ăn online nhiều rồi, nay ra hẳn quán để trổ tài nấu mì luôn đây này. Hi hi, tôi bỏ qua. Ở đây có mì trộn nem lụi đây hay không? Mì chỉ có đủ 4 màu trắng, đỏ, hồng, tím. Đặc biệt, cái này quan trọng là tìm được hàng nào mà trần mì kiểu vừa tới này, không bị nát này. Topping đa dạng để thi thoảng thành mai. Đây gần chỗ làm của mình nên hầu như mình ăn online là chỉ bo cái rau củ với chả Lihat sao. enak Công sekali, nhận guys. nem lụi ở đây ăn cuốn cực lớn rồi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mie instan bagi kita adalah hal yang biasa. Tetapi bagaimana ketika warga Vietnam ketika menikmati Indomie yang setiap hari kita makan di Indonesia? Apakah warga Vietnam tertarik dan suka menikmati Indomie buatan Indonesia atau bagaimana? Biar tidak panjang lebar, mari kita saksikan videonya dari sekarang. Kalau dulu Indomie identik dengan makanan favorit masyarakat Indonesia, sekarang ceritanya sudah jauh berbeda. Mie instan kebanggaan Indonesia ini terus memperluas pengaruhnya ke berbagai negara, termasuk Vietnam. Di tengah persaingan ketat dengan merek-merek lokal yang sudah lama menguasai pasar, Indomie justru semakin sering menjadi pilihan masyarakat Vietnam. Yang menarik, banyak warga Vietnam mulai mengenal Indomie bukan hanya karena harganya yang terjangkau, tetapi juga karena cita rasanya yang dianggap unik dan berbeda. Varian seperti mie goreng menjadi salah satu favorit karena menawarkan sensasi rasa gurih, manis, dan pedas yang tidak banyak ditemukan pada mie instan lokal. Tidak sedikit konten kreator Vietnam yang membuat video mencicipi Indomie dan memberikan ulasan positif. Bahkan, banyak yang mengaku terkejut karena mie instan asal Indonesia ini memiliki rasa yang begitu kaya. Wow, ini gelas. Oke, buang, dibuka, gabungkan. Oke, bumbunya diulek dan ini lagi. Mana dashboardnya? Ini ambil lagi. Ủa, Như Trinh cũng ăn mì Indomie hả? Wow, thèm quá, nhưng mà chúng ta cũng lâu chưa ăn thì đi mua làm ăn thử nha. Mình sẽ mua một gói mì Indomie và một ít cà chua rau trứng mì Indomie vị đặc biệt. Sau khi cho mì vào nước sôi, trong thời gian đợi, nó sẽ trộn các gói gia vị trước nha. Sau 3 phút, mì chín rồi thì mình loại bỏ nước, cho mì lên dĩa để trộn với sốt. Các bạn cố gắng trộn đều nhất để gia vị thấm đều sợi mì và cũng nên đẹp manh nhất nha. Các bạn nhìn đi thấy thèm chưa? Thêm một ít cà chua rau và trứng. Thế đây, đây là thành quả của mình. Ngon của phô mai. Ekspresinya itu loh. Nước bao mì trộn Indomie full topping. Cái này phải tôm mắt. Tốt. Kelihatan sangat nikmat kawan. Chị ơi, em nghe bảo là quán mì trộn của mình rẻ với ngon nhất khu này đâu ấy. Giá nha chị thì đảm bảo. Jadi sebelum dilanjut, mungkin bagi kita sebagai warga Indonesia sudah hal biasa ketika mengkonsumsi Indomie instan. Mie goreng, mie sedap, mie soto, semuanya mungkin kita di lidah kita atau di pandangan kita itu adalah sesuatu hal yang lumrah, sesuatu hal yang sudah biasa. Tetapi jangan kira sama halnya dengan warga Vietnam di video barusan. Kalau kita lihat influencer Vietnam sangat girang sekali, sangat menikmati sekali. Mungkin karena rasanya selain terjangkau, juga rasanya yang berbeda dengan negara lain atau rasanya yang tidak ditemukan di negaranya sendiri, yaitu di Vietnam. Ini adalah sesuatu hal kebanggaan untuk kita sebagai Indonesia. Karena kenapa? Karena produk Indonesia sudah mulai mendunia, sudah mulai dikenal oleh orang luar. Jadi seperti itu, guys. Rẻ từ 15.000 đến 25.000. Đắt nhất quán này chị là 25.000 suất thập cẩm. Độ ngon thì chị không dám tin tưởng bởi vì mì trộn này thì nó cũng như thế thôi. Cái mì Indomie này có một cái rất hay á là mình ăn một gói thì sẽ bị thiếu, mà ăn 2 gói thì lại bị no. Thế nên chị ăn một gói giữa thôi để hợp lý. Mì ở đây chị bán rất là rẻ, gọi là thêm mì là chỉ có 6.000 thôi, với cả Fuka là chỉ có 5.000 một cốc.
giá rẻ nhỉ. Coca 5.000 chốc lâu lắm rồi mới thấy kiểu Coca 5.000 chốc ấy. Tôi biết là cái mì trộn này mua về nhá, không bao giờ ngon bằng ở hàng được. Anh em hai bà trưng em mà thích ăn mì trộn thì phải qua đây. Đúng cái tiêu chí ấy, ngon, rẻ, có 3 loại mì trong một chọn. Suất này của tôi là 25.000, 11 loại topping. Còn đây là quả mì trộn lớn ngỗng, không phải 7-8 miếng đây. Ôi mọi người ơi, mì trộn Indomie ở đây chỉ có 20k thôi mà được rất nhiều xiên luôn ý. Dạo này trộm vía toàn thấy quán ngon rẻ ở trên Hà Đông thôi mọi người ạ. Tôi thấy là bình thường một hộp như này ở ngoài chắc phải 25.000 ấy, nhưng mà ở đây có 20.000 một hộp này thôi ý, mà siêu nhiều xiên luôn. Các loại xiên thì đa dạng, chắc phải gần 10 loại xiên đấy mọi người ạ. Tôi nghĩ là căn bản cái mì nó cũng đang ngon sẵn rồi ý. Cái này mọi người phải cho thêm ít tương ớt thì nó mới ngon nhá. 20.000 thì sẽ được một gói mì với cả các loại xiên. Ngoài ra ở đây cô còn có chân gà sốt thái nữa. Tớ thì không biết ăn chân gà nhưng mà chị tớ thì khen nước khen nở luôn mọi người ạ. Tôi thấy chị tớ bảo cái nước sốt ở đây cô tự làm khá là đặc biệt ấy, mà có 50.000 một hộp đầy ắp như thế này mọi người ạ. Quán này thì ở ngay Hồ Văn Quán ở vỉa hè, mọi người có đi qua thì ghé qua thử nhá. Cô siêu nhiệt tình mà hài hước bọn mình đi quay như này hoan hỉ vô cùng luôn ấy. Fenomena ini menunjukkan bahwa produk Indonesia tidak lagi hanya menjadi barang ekspor biasa. Indomie telah berubah Oke, menjadi setuju. salah satu simbol keberhasilan industri makanan Indonesia di pasar internasional. Dari Afrika, Setuju. Timur Tengah, Eropa, hingga Asia Tenggara, nama Indomie sudah begitu dikenal. Kini Vietnam pun menjadi salah satu negara yang semakin akrab dengan merek asal Indonesia tersebut. Yang lebih menarik lagi, di berbagai minimarket, supermarket, hingga toko daring di Vietnam, varian Indomie semakin mudah ditemukan. Permintaan yang terus Wah. meningkat membuat distribusinya semakin luas. Hal ini menunjukkan bahwa minat masyarakat Vietnam terhadap produk Indonesia bukan sekadar tren sesaat, melainkan mulai menjadi bagian dari pilihan konsumsi sehari-hari. Keberhasilan Indomie di Vietnam tentu bukan sebuah kebetulan. Dibutuhkan kualitas produk yang konsisten, inovasi rasa, serta kemampuan membaca selera konsumen di berbagai negara. Tidak semua produk mampu bertahan di pasar luar negeri yang penuh persaingan. Namun Indomie berhasil membuktikan bahwa produk buatan Indonesia mampu bersaing bahkan di negara yang memiliki budaya mie yang sangat kuat seperti Vietnam. Jujur, setelah melihat pembahasan kali ini, saya jadi melihat Indomie dari sudut pandang yang berbeda. Selama ini kita sebagai orang Indonesia mungkin menganggap Indomie itu makanan yang sangat biasa. Bahkan saking biasanya, kadang kita tidak sadar kalau produk yang ada di dapur kita ternyata sudah dikenal dan dinikmati oleh orang di berbagai negara. Yang menarik dari video kali ini adalah bagaimana masyarakat Vietnam ternyata cukup antusias ketika mencoba Indomie. Melihat mereka memasak, memberikan berbagai macam topping, kemudian menikmati rasanya, menurut saya cukup menarik. Karena dari situ kita bisa melihat bahwa cita rasa Indomie ternyata bisa diterima oleh lidah masyarakat negara lain. Apalagi Vietnam sendiri terkenal sebagai negara yang punya budaya kuliner mie yang kuat. Jadi, ketika Indomie bisa masuk dan mendapatkan perhatian di sana, menurut saya itu sesuatu yang patut diapresiasi. Saya juga senyum sendiri melihat orang Vietnam mencoba Indomie dengan berbagai topping. Ada telur, sayuran, sosis, keju, bahkan macam-macam makanan pendamping lainnya. Padahal, kalau di Indonesia, mungkin kita cuma buka bungkus, rebus mie, campurkan bumbu, ya selesai. Tapi ketika sudah masuk ke negara lain, Indomie bisa menjadi sebuah pengalaman kuliner yang baru. Dan menurut saya, ini salah satu kekuatan makanan Indonesia. Kita punya banyak makanan yang sebenarnya sangat potensial untuk dikenal dunia. Hanya saja terkadang kita sendiri terlalu menganggapnya biasa karena sudah sering kita konsumsi. Indomie misalnya, bagi kita mungkin cuma mie instan, tapi bagi orang luar negeri itu bisa menjadi makanan baru dengan rasa yang unik. Yang lebih menarik lagi, mereka tidak hanya mencoba karena harganya yang murah, mereka juga membicarakan rasanya. Ini penting.
Karena kalau sebuah produk hanya terkenal karena murah, belum tentu orang akan terus membelinya. Tetapi kalau rasanya memang disukai, orang akan kembali mencarinya. Dan dari pembahasan ini terlihat bahwa ada orang Vietnam yang awalnya penasaran, kemudian mencoba, lalu bahkan mencari lagi dan menikmatinya dengan berbagai cara. Menurut saya, ini menunjukkan bahwa kualitas dan cita rasa memang punya peran besar. Saya juga suka bagian ketika dibahas tentang bagaimana Indomie tetap membawa identitas Indonesia. Tidak perlu mengubah semuanya agar diterima di luar negeri. Justru rasa khasnya yang menjadi pembeda. Ini sebenarnya bisa menjadi pelajaran bagi produk-produk Indonesia lainnya. Jangan selalu berpikir bahwa untuk bisa diterima dunia, kita harus menjadi seperti negara lain. Kadang justru keunikan yang kita punya itulah yang membuat orang tertarik. Kalau semua produk memiliki rasa yang sama, lalu apa yang membuatnya berbeda? Indomie punya rasa khasnya sendiri, dan ternyata rasa tersebut bisa diterima oleh masyarakat dengan budaya yang berbeda. Buat saya, ini bukan hanya cerita tentang mie instan. Ini juga tentang bagaimana sebuah produk Indonesia bisa membawa nama Indonesia ke luar negeri. Dan jujur, ada rasa bangga juga ketika melihat orang asing menikmati produk yang selama ini kita anggap makanan sehari-hari. Kita mungkin sering melihat Indomie di warung, minimarket, dan bahkan di dapur sendiri. Tapi coba bayangkan, ketika produk yang sama ternyata ada di negara lain dan orang-orang di sana ikut menikmatinya. Ini menunjukkan bahwa sesuatu yang kita anggap sederhana ternyata bisa memiliki nilai yang besar. Namun tentu saja kita juga tidak boleh berlebihan. Satu produk yang sukses bukan berarti semua produk Indonesia otomatis sudah mendunia. Tetap dibutuhkan kualitas, konsistensi, inovasi, pemasaran, dan kerja keras agar sebuah produk bisa bertahan di pasar internasional. Tetapi setidaknya, keberhasilan Indomie bisa menjadi contoh bahwa produk Indonesia memang punya peluang untuk bersaing secara global. Dan saya rasa ini hal yang layak kita dukung. Bukan berarti kita harus selalu mengatakan produk Indonesia paling hebat. Tetapi kita ada produk dalam negeri yang berhasil dikenal di luar negeri. Menurut saya wajar kalau kita memberikan apresiasi. Karena di balik sebuah produk yang terlihat sederhana, ada banyak orang yang bekerja. Ada petani, pekerja pabrik, distributor, pedagang, sampai orang-orang yang terlibat dalam proses pemasaran. Jadi sebuah produk Indonesia semakin dikenal di dunia. Dampaknya juga bisa dirasakan oleh banyak pihak. Kesimpulannya, pembahasan ini mengingatkan satu bahwa kita seringkali tidak menyadari potensi dari sesuatu yang sudah terlalu dekat dengan kehidupan kita. Indomie mungkin terlihat sederhana bagi kita, tetapi ternyata bisa menjadi salah satu cara kecil yang memperkenalkan cita rasa Indonesia kepada masyarakat dunia. Nah, menurut kalian bagaimana? Apakah kalian juga merasa bangga melihat orang luar negeri menikmati produk Indonesia? Dan kalau kalian sendiri harus memilih, lebih suka Indomie goreng original atau Indomie dengan full topping? Coba tulis jawaban kalian di kolom komentar. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara subscribe, like, komen, dan di-share agar kalian tidak ketinggalan video-video menarik dari channel ini. Dan akhirnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.